Jai Hind students, welcome back in your English class. I hope you all are fit and fine. Students, as you all know, this is your English class, but do you know what we are going to do today in your English class? Okay, tell me what we have done in previous class. We have done chapter 3, difficult words, index and some draw work, which I have given you in homework. Today we will do question answers of chapter 3. So let's take out your English notebook and keep pencil and eraser with you. First of all, write down the date. What is the date today? Today is 17th June 2021. Which day is today? Today is Thursday. Write down the spelling of Thursday. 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 And in which subject we are going to do work? This is your English class. And write down CA. This is your class assignment, students. Write down chapter 3. CHAPTER chapter 3. And what is the name of this chapter? The name of this chapter is the apple tree. Okay, once again I am asking you what we are going to do. We will do question answers of this chapter. So write down question answers. Okay, write down question number 1. Question number 1. What is the spelling of what? WHAT. What did the farmer think? What is the spelling of think? THINK. Think about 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 the tree. What did the farmer think about the tree? ट्री के बारे में उस फार्मर ने क्या सोचा था? क्या सोचा था उसके बारे में? Can anybody tell? Yes. The farmer thought. अब हम यहाँ पे think की जगह क्या लिखेंगे? Thought that उसने सोचा कि बेटा ये इन्वर्टेड कॉमास है कि उसने फार्मर ने क्या सोचा था. दिस ट्री इज एब्सोल्युटली यूजलेस. यूजलेस, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ यूजलेस? जो किसी काम का नहीं है. ठीक है, जो किसी काम का नहीं है उसे हम क्या कहते हैं? यूजलेस. द फार्मर थॉट दैट दिस ट्री इज एब्सोल्युटली यूजलेस. इट मीन्स फार्मर ने सोचा कि ये ट्री जो है वो एकदम यूजलेस है, उसके काम का नहीं है. ठीक है, तो दिस इज द क्वेश्चन नंबर 1. नाउ राइट डाउन क्वेश्चन नंबर 2. राइट डाउन क्वेश्चन नंबर 2. क्वेश्चन नंबर 2 is WHY. Why? What is the meaning of why? Why होता है क्यों. Why did the birds and animals want to save the tree? Want to save
the tree. Yes, what is the meaning of this question? Meaning of this question is, why did the birds and animals want to save the tree? जो animals और जो birds थे वो उस tree को save क्यों करना चाहते थे? और किससे save कर रहे थे वो farmer से save कर रहे थे. Why? Because वो उसे काट रहा था. So why did the birds and animals want to save the tree? Yes. Now write the answer. The birds and animals wanted, wanted to save the tree because it was their home. जो बर्ड्स थे, एनिमल्स थे, वो इसलिए ट्री को बचाना चाहते थे क्योंकि वो उनका घर था. ठीक है. द बर्ड्स एंड एनिमल्स वांटेड टू सेव द ट्री बिकॉज इट was their home. Now come to next question number 3. Now write down question number 3. Question number 3 is, who said these words? अब मैं आपको कुछ वर्ड्स लिख के दूंगी एंड यू हैव टू टेल मी ये वर्ड्स किसने कहे थे. ओके. ए पार्ट, write down first of all inverted commas, yum, y आपका कैपिटल है, yum, exclamatory mark, then after it tastes so sweet. किसने बोला था कि इसका टेस्ट तो बहुत ही अच्छा है? कैन यू गेस? बर्ड्स, स्क्विरल, yes, the farmer. Who said these words? The farmer. What is the spelling of farmer? F-A-R-M-E-R, farmer. Now B part, again inverted commas, we will sing to you as you work. As you work, it means तुम जैसे जैसे काम करोगे हम तुम्हारे लिए गाना गाएंगे. किसने कहा था ये वर्ड? किसने कहे थे ये वर्ड्स? ग्रासहोपर, स्क्विरल, स्पैरोज. किसने कहे थे ये वर्ड्स? यस, द स्पैरोज. ओके स्टूडेंट्स, these are your chapter 3 question answers. Today your English syllabus is finished. आज आपका English का PT1 syllabus finish है. After this we will start revision of our PT1 syllabus. So complete your work whatever I have given you in grammar or English literature. ओके बेटा, इंग्लिश लिटरेचर एंड ग्रामर की एक ही कॉपी है तो डोंट बी कंफ्यूज. सो ओके, बाय बाय, वी विल मीट इन द नेक्स्ट क्लास.